Helo blantos, heddiw ni'n mynd i adolygu chydig bach ar Gwerth Lle a ni'n mynd i ddechrau gyda rhif 6 digid. A rhif yna yw ydych chi'n gallu dweud y rhif? 152,713. Felly, ydyn ni'n deall beth yw gwerth pob digid sy'n creu y rhif? Ffordd haws i ddeall hyn yw drwy dosrannu y rhif. A ni'n mynd i wneud hwn gan ddefnyddio'r grid. Felly mae gyda ni 3 o unedau, 10, 7 o gannoedd, 2 o filoedd, sy'n nawr yn dod â ni at y 5 ar 1. Mae'r dof fyna'n meddwl degau o filoedd. So mae gen i 50 o filoedd sy'n dod â fi at yr 1 sy'n meddwl bod gyda fi 100 o filoedd. 100 o filoedd cof sy'n golygu bod fi'n rhoi hwnna fan hyn. Felly, i fi weld sut mae hwn yn edrych, na i ymestyn nhw eto. Felly mae gen i 3, 10, 700, 2,000, 50,000, 100,000. Felly 100,000, 50,000, 2,000, 710 a 3 yn rhoi y rhif 152,713. Felly, y tro hyn, ni'n mynd i fynd amdani gyda'r rhif 7 digid. A rhif 7 digid yna yw dyma hi, 1,928,314. 1,928,314. A felly, os ydyn ni'n dosrannu'r rhifau yna, yn syml, 4 uned, 10, 3 o gannoedd, 8 o filoedd, 2 o ddegau o filoedd, a 9 o gannoedd o filoedd sy'n dod â ni at yr 1 yma sy'n meddwl bod gyda ni 1,000,000. Felly, os ni'n edrych ar hyn yn ymestyn y rhif, mae gen i 4 o unedau. 10, 300, 8,000, 20,000, 900,000 a 1,000,000. 1,060,000. Mae'r gair miliwn gyda 6 o lythrennau a mae'r rhif miliwn a 60. A nawr, ni'n mynd at y pegwn arall. Ni wedi gwneud y rhifau mawr, nawr ni'n mynd i fynd at y rhifau gyda degolion ynddyn nhw. A dyma'r rhif. $2.364. A dwi'n mynd i roi nhw mewn tro yma, heb ddweud unrhyw beth am gwerth y rhif. Felly, wy'n i ddechrau gyda'r rhif mwyaf. Fan hyn, yr unedau, a mae 2 gyda fi. Felly nawr, ni'n mynd i ymestyn y rhif. Felly, mae gen i 2 uned. Nawr te, ni'n mynd i symud i'r golofn nesaf, sef y degfed. Mae hwnna'n golygu bod 10 degfed yn gwneud 1 uned. Felly, does dim 1 uned cyfan gyda ni, felly mae gyda ni 0.3 degfed. A nawr ni'n symud ymlaen i'r golofn nesaf, sef y canfed, y canfedi, sy'n meddwl bod angen 100 canfed i wneud 1 uned cyfan. Felly ni'n ysgrifennu hwnna fel 0.06, sy'n dod at fi at y golofn olaf, sef y milfedi. Ydych chi'n gywir, mae angen 1,000 milfed i wneud 1 uned. A byddwn ni'n ysgrifennu hwnna fel 0.0004. Felly y rhif ydy 2.364, 2 uned, 3 degfed, 6 chanfed a 4 milfed.
A nawr eich amser chi roi cynnig arni. Gweithiwch trwy'r gweithgareddau a chofiwch pwyso hand in unwaith yr ydych wedi gorffen un o'r gweithgareddau. Mwynhewch!